Rang ta dal ri ko buita rinai ri tongo. Kuno student rok ri bai. Oboni bagwino jara chini TISF, Khowai Division TISF no jara chuba hornai, jara online tei abono karibo chwngbai baithang malaiwi je kha gwnang rok kisacha chuba lainai rokno ang belai kheno kha bai khuk bai hambai ma yapharo. Tamni hinkhe borokni chubamung kisacha manmani bagwino chwng tini kwrwng kwrwng jagao collection khaimani bisingtwi chwng chini bukhuk Sanjanano chwng yapharnani phai mankha. Oboni bagwi jara yapharnai rokno, jara chini Tiprasa nukhung chukyano, sak hamya rokno chubanai obo hai lukurokno ang belai kheno hambai. Tei bwskango borok omo hai khe teibo chubai tongthun, tei borokno teibo Ishwar hamari khlai tongthun. Chwng omo swkno naio, belai khe jotono hambai. Kisa ta rang collection khaina khani rikhaina thani. Borok bo nai biya norok dakti hamwi bata thani hinwi. Hingkai aboni bagwi no kom kisa hwnphano chini borokno nukha hingkai belai kheno kosto wngo bwkha aboni bagwi ma phaijakha. Mo kisa sa 30,000 rang nono khlai kha. Pura kaham khe naiya khani haman hing kha khlai aswk manano kwrwi. Jotono chi omo hai khe chubalai tongo. Norokni bagwi jotono suri lainai hamtun hinwi rang pisa simi ya. Borokni chubachu bo nango. Chubachuni logi logi borokni kaisa hamari bo nango. Hamnai kok kwrwi. Tawana di. Omo sing hambai. Hambai. No, omo jotono pori tongo. Pori tongo. Norok poriwi, hambai no mori. No kaham khe nailai, hani tonglai di. Chwng norokno contact khai tongnai. Chwng hamya ko hwnkhe chwng teibo chesta khainai. Hambai akhon. Hambai no. Puilano khulumbo joto nai tongnai lukurokno. Chwng tini sokpaijak chini mwnai Sanjana nogo. Chini Khowai Division TISF ni phasingtwi lukurok thani je chwng chubachu thumwi, chubachu thumani abo chwng tini phai yaphari phaikha. Chwng total 3 days thumkha, 3 days thumani yagulo chwng total 25,000 hai chwng lukurok thani chubachu mankha. Hwnkhe tei chwng chini Khowai Division TISF joto members miliwi chwng tei 5K add khaiwi chwng 30K total chini mwnai Sanjana bini mano phai yapharwi riphaikha. Hwnkhe aboni bagwi ang chini joto lukurokno belai kheno hambai ma rio, tamni himale bongni o 20 teka, 50 teka, 100 teka, 200 teka rok khe chubamani bisingtwino tini 30K wngwi mano. Aboni bagwi lukurokno paiphlaiya hambai tei ani ang khulumbo, kha khaio chini mwnai Sanjana Debbarma, chini o lukurokni chubachu mano bai datino hambai bachawan hinwi tei datino hambai bachathun, hambai. Obo no mane kisa.